Lottery pho. Ayang bisingo se tabuk phaiglak, tabuk khaire se dati. Bai phaikha tang. Mala rok kwrwi bwla. Haino ega borok bangkha. Borok kwrwi, sabo kanai ka budget gana. Mobile rok kalang thanai sino sikon. Mono. Tabuk khe. Baire khana de watwi. Ola, watwi rok sani sani manwi. Kailabari khe oro no phaibaidi. Mayo. Iko rang gwnang bwsarok bike chalokjak. Pura siyari manuk sa Shillong hai tongkha. Bai monjo song yang phano se Shillong yana. Abo aswk siyari yana, amo se Shillong yana. Waisa mane tini Mahalaya bagwi chwng berainani thanglaijak ta. Train kaigana hinwi borok kwbangma tongo, bachai sima thango bachai. Aswk pura siyari ko. Bui thangwi tongo sabjani. Khoroknwi chwla da bwrwi. Samya. Hingke thangbai khe ayang kok simi bwskang sabjani tongo, ukulukgo bo tongo, haibo phunukya ta. Buini permission sara rok. Ko bike rok phai ma tongso tongsa thanda aram tongo. Ekdom pura siyari ni bagwi. Scooty twi hai khe chwng guri tongo, thang nanglak ta. A jora se ma thang ta. Station jora. Mai rok bang tongbai kha. Sabjani phaikha. Se sini sini ya video se nang se. Sini lasa. Himwi thana hinwi phaima se auto manwi rikha ba auto kasai thangkha ta siyari pura naithok wngwi tongkha yang ang class o thangphuru auto masa mantiya tini khe bahai je mantikha. Ri rohor di bono. Ri rohor de. Tama tamjani phal tong hala sora bo. Balloon rok. Tat. Himdi saka bla. O ma, aswk kwbang hwnna de. O, chana da. Ma, de khela na hadi, ko ayang manta. Swi hai nukla sa bwskango. Ma, lottery pho. Ayang bisingo se tabuk phaiglak, tabuk khaire se dati. Tang call khainani buino. Ngai chik chidi ro. Ne, nwng bor tei jang na ne. Oh, bangso ko. Wow. Borok bangmani train station kupulung. Ke borok masa sektora nok ano kami sadi. Nadi borok bangmani. Siyari aro kha aswk kwrwi kha sijaya da. O ayang tongo tai ayang phaise. Borok kwbangma. Ang o jaga o oi men thangwi jala. Ko borok kwbangma ayang o bo. Pura kanan phaijakma. Buino baina tisai talang kha sini sini. Borok no aswk tabuk to bangya khe bayra o kwbangma ta time rok phaiglai oro time rok khomlasa 5:29 hinwi. Tongkho ma tongnai onek. Kami. Kaham khe sijaya ang. Ha? Rang to khaijak ya? Rang to khaijak ya? Kaham khe sijak ya hano. Tang rang bo tuya. Rang kwrwi pura 200 taka kwrwi hora ma hambai phaikha tang. Mala rok kwrwi bwla. Khaila khaila tong. Ukologo sabjani nasigwi tongo, bono gari talang video. Jaga phaibai khe borok kwbangma. Aswk phungai siri siri. Oklai sai tongla nwng ba. Oklai sai tongna hinwi da. Haino ega borok bangkha da. Haino naikha borok. Ai ba, ko train haino naikha hamo se. Mane ri kha si bai khe jani kaisa. Omo tam jani wngwi tong. Bahorwi tong. Mwsai tongkho. Udaipur malaikha ko. 6:18 o hwnkhe Udaipur o sokpai ko. Yang tei mobile kwlai thangkha, tai maliya. Baklai ma thang. Jaga ma tini mangla khum thangmani. Tongo mora mochi jaga. Tini kolok khe tei hingana. Train daba kolok khe tei hingana. Abagano. Thangwi naigana, mili mili tong Udaipur se. Pathor kotorma pura. Himwi tonglai bo. Aro, aro, obo bai, ulo bubar bai bujagwi tonglaio, jamai bai kina agoi. Kisa, bihik bai bwsaijak. Ma markhe toro panthor mo. Panthor tor sugo ba. Gom mwkhra rok punglai kha. Keng keng akaima singsa. Bo abo hap phwrwngya bwsarok. Aswk khe toro naidi panthor ma thaising simi. Pura or 1 minute kanai kha video. Aswk khe panthor kotor tei tongkho tei phunukliya norok only selejaknai se boring nang tongnai. Aswk pansa nainai tongla. Saichung saichung video khaimani waisa phano back camera bai ma kaya, mane video o ta hwnkhe tini hwnkhe nokno back camera bai phunugwi rikha ang bahai pura sitra ma. O moso naithok, o hawa khakchangma naithok. Bwskango hwnkhe tei naithok ta, camera o kaham khe wngya hui se ma nangnai. Naithok ya ta se camera o khe. Santir Bazar, omo Santir Bazar station. Sijagwi tho. Phai poroni hai wngya ta. Sabroom to Sealdah tongo, Kanchenjunga Express. Moyango bose, thaichungo bo thangkha. AC thangkha, Kanchenjunga, Kanchenjunga se. Thangkha. Milioniyano no hoite thangkha. Sabroom ni station mo khe. Oro borok kwbangma, bono khali mang se. O wansa se ano bo side o aswk hwnwi se. Sida nahla. Bo yang twi janala twi bag dai rw phaio do. Hwnkhe ang le oro se asugwi tongo. Hwnkhe ba ang tang bono jaga rwnai ba bo janala twi dai rw phaima ba ang bacha toro hwnkhe bo dai rwkha ta. Ang toro no oro kaphini bili abse. Bo se side o se ma katinai phu. Hwnkhe ba oro kari wngkha ta yango abse kanu saya thang bai kha. Ayango kobor hai. Walaini muchungo ang phairok wngkha. Borok kwbangma oro bo. Borok kwrwi sabo kanai kapaijak gana. Mobile rok katalak thanai sino sikon. Maya khwima hai tongkha. Ano ma khlai nugwi kha norok gori gori bai comment khai swlai gari kisa. Kwbangma sajwk ang bo comment khaidi khaidi ma. Chehara bo, chehara rok sukha. Ang khe ongkhorliya. Jaga manglak hinwi kaham jaga manglak hinwi ta latrine kwrwi o toilet kwrwi jaga. Oro kai tongkha. Choli kha khe thang sinai. Mono o. Tabuk khe. Yango Sabroom, Monu, hwnkhe yang Bilonia, Udaipur, pura kheto mang kheto mang, amswk khe train lama o hwnkhe kheto mang pura. Amswk khe mai bo tabuk to mai borjak bwla hwnkhe pura hai naithok naithok wngwi tongo, hwnkhe rubber bo tongo do, rubber bo haino kheto gana rogo, rubber bai mai hwnkhe pura aswk kwbangma aswk kwbangma panthor bo train bai se amswk khe logo amswk khe logo haino 2-3 minute se panthor mang pura. Aswk khe kheto kwbang kwbang mai bo haino kwbang kwbang panthor kotor kotor abo panthor aswk khe toro kwcharrokni mai rok khetoni kwchar khetoni mai rok tubuphaina hinkhe onek kosto wngna aswk kotorma kheto. Konai ni riyang pura mai mang se. Hai naithotok wng tongo, khitong rok bo tongo, rubber rok bo tongo. Sabai khe chwng nogo thangsinai tabuk. Gari ka. Borok bangmani. Mela chai tongkha. Mela. Oro mang thana. Nokha pura gurung gurung. Watwi wanani bagwi na. Nokha gurung gurung tongkha. Ang Mahalaya gurimani nogo phaikha do. Tabuk taisa parcel laina thang tongo. Hwnkhe parcel laina tak 2ta 6 baji tongo. Tak thang parcel lai phaikhe se tuition pori phainani 3ta o. Butung rok phai tong song watwi wakhlang bazar bathang ma tongkha. Naigena bahai. Thang rwna. Watwi wanai tongkha. Oro khe Durga Puja. Chenjang ni Durga Puja iko. Kar. Mo buphang tong gana o. Fire service lai doro bo. Durga Puja ni bagwi Vivekananda songo. Ma bohok sai tongkha mai chabai doro phaimani. Baire khana de watwi. Wala? Watwi sani sani manwi. Kailabari khe oro no phaibaidi. Mayo. Watwi wai tongkha. Oko. Mankha. Bai thakti ukulangmo. Haiya to. Ha? Haiya to. Ses pura watwi siwi nai. Halat kya hai? Ma, ma, ma. Nari ko. Sina ka dere ni twi kore emne mo watwi soi soi watwi ni twi si. Kono ma kore. Nokha kosom paikha tabuk tei watwi waliya. Pura aswk watwi kwbangma waikha. Tak sangor sokpai jolbui tongma jaga taisa sokpaikha do. Yang watwi twi kwbangma wngkha na di. Butung phai tongkha na yang nogo. Bodo phaikha na sirbo watwi ba phaina mankha na. Ma, aswk watwi wakha, tak srwng sang su. Yang kisa hera ani, pura ang lipstick kisa sa phul sama ma, aswk sitara no, tang phungna hwno, chehara rwna bwkhanai rwna. Ma, nahari o, amle bwswk khe thaika ago, sorry, jolpui. Bapre, aswk khe thaika, sabo chabainai aswk. Chwng khagwi na phaina hinwi tongo, ani dol bai khoroknwi khlaiwi. Hwnkhe tinini bagwi amswk nung sinai tei video log rwliya, jara ani o video no paithak jora tei nai tongnai rokno belai belai kheno hambai.